Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Subhanallah, Jumat yang lalu tiang punya majelis dihadiri silaturahmi oleh beliau. Ie tok taon lais, Bapak Ibu. Dakaq meno mun paran diriq ndeq laku doang. Oleqn ngaji, araq WA tame. Napi unin WA? Tuan Guru, tunas nomor Tuan Guru Nurdin Salim. Astagfirullahalazim, bahaye ni jaq. Akhir tiang simpen nomor di WA. Muq penggitan statusn ndin bedoe gigi. Milih. Borong baraq anjarin jamaq niki silaq. Inilah Bapak Ibu, Masya Allah. Adeq nembe saq kayun dan silaq niki. Tetapi pokok saq tetebing niki silaq. Karena semua tuan guru mempunyai kelebihan dan kekurangan, Bapak Ibu. Semua tuan guru mempunyai keahlian dan kekurangan, Bapak Ibu. Beliau biar alhamdulillah seperti niki, tetapi masuk di dalam hati. Makanya jamaah Batu Meneq, eleqn ngaji sampai ahar, jangke sugul peneqn ngeleleq. Subhanallah. Laguq mudah-mudahan ndin araq taon bale kuninangan silaq niki. Karena lamun majelis eleq to, alhamdulillah, 75% bebalu dateng ngaji. No, ie temaiq lemaq sai te target lemaq niki silaq jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam pengajian yang singkat ini, saya mau ingatkan sama Bapak Ibu semua. Saq entat tepedait kance 10 awal daripada Zulhijjah, jangan pernah disia-siakan. Karena amalan saq tetebeng misiq tuan guru, tuan guru, toto lumbar ngaji. Dendeq bae ndeq amalan, Bapak Ibu. Karena percuma miaq lumbar ngaji, lamun yaq ndin araq yaq amalan sekediq-kediq, Bapak Ibu. Insya Allah amalan nggih. Saya hanya dua amalan yang saya titip hari ini. Karena lueq di antara pelungguh, anak ndin iniq laku. Lueq di antara pelungguh jari bebalu, jangke pesot buit tem ndin iniq laku. No, lueq Bapak Ibu. Lueq saq bedoe, den iniq sehat jangke mangkin Bapak Ibu. Sehingga mangkin Bapak Ibu, di Zulhijjah lah ini kita adu doa kita. Di bulan Zulhijjah, 10 awal daripada Zulhijjah niki, ie tet adu doe. Dendeq ndeq bedoe, meq taon baruq tejawab doe siq Neneq. Napi oneq mekenyekem ngaji, mudah-mudahan mauq minyak. Nah, saq mauq minyak jaq ie wah doe niki silaq. Dan sudah terbukti hari ini. Masya Allah. Laguq Al-Mukarram, Adinda Al-Mukarram Tuan Guru, jamaah niki hadir satu carry full, saq mun jauq niki mobil rona-rona mun jauq niki silaq. Itu jamaah dari Borok niki hadir ke tempat ini karena beliau silaturahim. Anane, laguq ie congang, nah, timaq silaq niki nggih. Masya Allah. Alhamdulillah niki silaq. Inilah bentuk silaturahim. Sehingga Bapak Ibu, Nabi Musa pernah mengadu kepada Allah. Bedoe no ndin iniq tetebeng. Baraq nie wah bedoe merariq ndin iniq mauq. Niki silaq. Dendeqn beliau tuan guru. Nabi Musa pun sempat tidak pernah dijawab doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq enggaq leq tapelaiqin jamaah. Ma waqa'a fil ardi illa bi qada'in wa qadarin. Ape saq terjadi leq dunie, mah tentu berjalan kodrat iradat. Timaq bedoe merariq due kali ndin iniq. Padahal gagahan nie kance Ustaz Adem telu kali. Masya Allah. Ndeq bani singgung leq murine lamun giti kelawan niki silaq. Tuan Guru Fauzi due kali. Ie wah rezeki niki silaq. Ane adeq be bedoe. Eh, inaqan Sirajul Huda, tedoq bito dalem. Anak-anak bani api silaq niki nggih. Masya Allah. Nah, silaq jamaah, Nabi Musa mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa katanya, "Ya Rabbi, wahai Allah, ya Allah, kanggo neq bedoe demini banyak, ya Allah. Sampai hajat, tahajud saya lakukan. Sampai demek sembahyang, to dalem sembahyang, to bedoe. Selesai salam, saya berdoa, ya Allah. Coba baraq mangkin, ya Allah. Napi yaq kuni, napi yaq kentan, kadim saq terimaq doe, ya Allah." Kayun de, Bu. Araq saq wah pendaq balu. Ah, angkat tangan niki silaq. Anu bederek ni, nuk lueq niki silaq. Sehingga Allah menjawab, "Fa auhallahu ila Musa," maka Allah mewahyukan kepada Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, lemaq lamun bedait kance awal daripada Zulhijjah, ye manik Allah niki. Dan ite alhamdulillah tepeda, tepeda. Nah, dendeq bae ndeq kadunan. Napi manik Allah, lemaq lamun tepedait kance awal Zulhijjah, falyaqul atau faqul, muni. Ape yaq nuni teperintah siq Neneq? Hanya satu kalimah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Napi manik Allah, aqda hajatik, wajib kiabe ngemape sama milik. Kak mangkin anu gampang, leq bulan ni sampai dengan jelo Kemis doang, Ibu. Ande mami, la ilaha illallah, pemerari iki ya Allah. La ilaha illallah, pesugih ya Allah. Cuma enggak ndeq bedoe, ndeq miniq bajang, bapak-bapak. Di mama bedoe, "Ya Allah, mudahan ini irup malik di nini." Tetep pernah lemah lamun niki jaq silaq. Ni saq toaq-toaq ni, kadang nyak mudah-mudahan gicak sonya. Ni, ni, ni. Nah, karena sudah dipatok oleh Allah, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Lamun wah toaq tekurangi kejarian. Kak to majelis lamun toaq-toaq ngendeng. Mun oloq antai, ape milik menyi? Mujah-mujahan bayeq bayung. Nyenye, uni kena niki silaq. Kadang saq jelas niki silaq. Lamun ini sehat, jaq menteraan. Lamun kena nyegegicak tuang gulu kaji saq caya mun ini, ini. Nah, silaq niki kade saq taon diri, embe saq suntik kade saq bau kenyangan. Lamun saq entan lemes-lemes, encok koreng kance ape malik unin teparan, kolesterol kurang badeq jamaah niki silaq. Nah, pelungguh obati saja. Hari ini saya mohon sama pelungguh senamian, mari jangan lupakan la ilaha, enget, Ibu? Enget dah? Alhamdulillah, mun enggak netah kan ngaji dah Mak Malik niki silaq nggih. Karena ini sudah waktu, insyaallah kalau pelungguh ingin hadir niki Batu Meneq taoq niki silaq. Niki Bodak Batu Meneq. Napi aran majelis taklim tiang? Darul Istighfar Bodak Batu Meneq. Sai-sai girang istighfar tanden tobat juk Neneq. Ah, niki silaq nggih, enggaan silaq niki lemaq bedait malik. Kesimpulan daripada pengajian niki, silaq mangkin mulai moliq. Saq ndeq wah girang zikir sampai dengan tanggal 10 besok itu adalah jangan lupa la ilaha. Nah, dawet itu saja yang bisa tiang sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Dan Allahu ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.